Ngumpul buah rian ba kebun. Rian buruk. Penjaga kebun ku tu. Ukui. Temaring buah rian ni. Tu pun rian. Hmm. Grade A. Oh, mana mah buah rian. Hmm, nya buah kemarin mayuh tu. Hmm, dah penuh agak guys. Okey. Ke jahit-jahit tinggal, ke mana baik pulai. Hah, ni sikit dah tinggal tadi. Hmm. Ha, dah penuh agak. Tu mana nak tu? Nak sikit lalai buah daripada. Hmm. Ha, ada bubuk lalu. Hmm, penuh. Ingin sikit. Nak besar lah minit. Buah durian ba kebun sawit. Ah, nya pun. Dua musim tu bebuah hari nya. Seminggu ja ngetu nya buah baru. Agi bisi ba puchuk. Hmm. Balut ku enggau sing beketu. Ha, ngambi tupai nak niki ke atas. Ha, simpan botol lilin ngai ke pecah labuh kena bandir kayu rian. Baru lah rian tu ya. Oh ya, sebesar atas. Hmm, buah temedak temayan je lah buah. Mungkin buah kerak ke ataupun lah buah udah cukup tuai. Oh. Hmm. Tok pun rian magang sepiak kibak sawit, pihak kanan lada. Ha, sawit. Sawit baru. Hmm, tok lada. Agik kat numbuh lada itu. Tumbuh kemayuh agik baru cukup. Maksa. Ha, tok lada guys. Kin sawit. Semua ke kanan tu semua sawit. Ah, ha, tok tok. Kin. Kayu temedak, pokok temedak. Kin sawit, lada, ujung kin sawit baru. Kita getah.